Acha. Game no thwngna bagwi bor jaga thangwi tong tini? Mo first time chini Tripura theke, Tripura Gumboy zone, chini international mo thang tongo, chance mankha. South Asian Martial Art Games 2026 ni 27 theke 29 January, Punjab ni Guwahati wngnai. Mo first time wngo India o. So, ang asa khlaio chini Tripura Gumboy zone ni player kaham pholafol khlainai, result khlainai, kaham tongnai. Chini Bharat ni mungno pura ujjwal khlainai, plus Tripura ni mungno ujjwal khlainai. Khorok bwswk thangwi tongo? Bwrwi rok panch jona, chwla rok sat jona, total 12 jona. O je total twlangmani aborokno norok Tripura Association da select khlai na ayangni hoite no selection? Chwng ayang theke chwng pura seat mano, 12ta seat mano, ar total all India te 70 seat. Ang de chwng 12ta mankha ta. To 12ta ni khetre chwng select khlaikha, select khlainai chwng omono bongno chwng select khlaikha ta. O thangmani khe kuno haphangni chubachu ama hai rok to man rok. Norok ta age kwbang rok. Sports Council ni chwng apply khlaikha, tak poito maya kho, tobo phaikha khe rwna kok, tobo tak chwng association torof theke chwng ordek bara rwkha, tei bad baki borok ni rwkha. Age rogo je thangmani rogo norok apply khe khaikha. Age apply khlaio. Abo rok no modo man. Pura maya. Dhoro na, 20,000 rok mano ta. Hwnkhe tabuk je norok thangnai tongmani oboni achievement obo hai to agi rogo mankha. Hwnkhe oboni juda kuk tamo wngnai? Obo thangnai norok kaham result manwi phaikha hwnkha khai, mane tamo bomo hai norokni bagwi juda manmari wng? Iko jao result kaham mankha ba, suppose jara gold manai, jara ST satro tongo, bong ST welfare theke borok 50,000 khe mano, tai bad baki student khe sports council theke naio borok, borok naio ta protek bosoro jara talented player bongno medalist player no borok rang rok kisa chuba rw ta. Future o job rokni bagwi rogo obo support khe khlai? Mo asa khlaio, to mo jang goto bosoro PIO nakha chini game theke PIO nakha, but chini category tigi liya, but chini game ni mung o PIO tongo ta. Tamo khaka borokno twlang thangmani bomo hai rok result ma mano hai? Ang to asa khlaio gold no tubuphainani, asa khlai gana onek porishrom bising 12 din oja camp khlaikha, a camp o result ro chwng kaham nukha, tei tabuk asa khlaio kaham result khlainani borok. Borokno o khebo twlangna bagwi koi din ni training rwkha? 12 din training special camp rwkha. Hwnkhe jagani bumung khe aroni khe? Guwahati Panjabari Shilpagram. Okay. Bo organization abo khlai tong? Global International Martial Art Federation. Thank you, sir. Norok bo jaga o twma dol ni wngwi thangwi tong? Chwng tabuk Guwahati Shilpagram o thangwi tongo, abo chini Asian khelani bagwi. Norok bo team ni wngwi thangwi tong? Ho? Bo team, nongni team ni bumung tamo? Tripura Kung Fu Team. Tripura Kung Fu Team. No tamo game no thwngna thangwi tong? Chwng o jaga Kung Fu Sanda game thwngna thangwi tongo. Guwahati o? Khorok bwswk thang norok? Chwng 13 jona rok, 14 jona rok. Nwng agi rok thang thwngwi kha hai rok? Oh. Waisa bwla thwngwi kha thangwi? Champion rok mankha? Tam mankha tamo medal? Ang gold medal rok manjak. Oh. A khela ni khela tabuk tai thwngwi nai? Bahai ma tong kire kiri na tongthok khatugwi thangwi tong? Belai kheno rosajak, kha srangjak. Abo ophai opportunity mama bagwi belai kheno kha tongthokjak. Nono sabo rw opportunity ri mankha? Ani family ni support, tei ani friends rok support tei ang tabuk thangwi tongkha o jaga. Tei ani sir Rajesh Debbarma, bini phwrwngmani tei ang tabuk thang. Ni bumung? Ani bumung Baksa Debbarma. Baksa. Bo class pori tong? Ang class 5. School khai? Don Bosco School, Higher Secondary School, Biswambari. Thinango tamo wngna muchung nwng? Ang police rok wngna muchung. Wngkha.